o śmiertce. Wiecie, to jest tak. Człowiek od trowniola, od maleńkości prawi cięgiem, co nie wierzy w ta śmiertka, nie wierzy ci w to, że jemu się to mogę przytrepić, co zemrzy. I o tak poprawnie też nie zatela miarkował o tym myślęczołek o czasie, kej i pomie ona przyjdzie, kej i o moga już być jak te ze zwłoki na balaskach. Już za starego pierwy jeden mądro gmienił, blank słusznie, i że on sam też ci nie wierzy, co chrześcijaństwo byłoby we stanie mieć taką władzę nad tą całką naszą nacją, kiejby nie srogi strach, kiejby nie srogi strach człowieka, kiejby człowiek nie miał bobków przed śmiercią. Kiej się człowiekowi we wsi, co na tej drugiej zajcie życiu będzie naisto każdemu lepszy, to też chudobny człowiek mimo miętkich szłapów i raduje się, co pójdzie tam do jakiegoś ci nieba. Wszystkie wierzą, ubordali se, co przejrzeli wieczność w ewich kajd, jak podają Niemcy. Dla mnie to są takie bery, taki zacałbrowany świat, a mnie żadne bojcenie nie rajcuje, nie poradza w nim nojść pociechy i freudy. Ale prawdą też jest, co za człowiekiem ciągnie się jak cuch po galotach, jakosik tam cyferka, kierą jest nasz wiek, kierym się godo wiela nam to pizło. I bez blank długi czas ta cyfra nic a nic nie gelduje. Psim coś nie mamy. No bo w to tak naisto rozeznało się, jeśli się ma 30 albo 40 lat na puknu. Przeca nam się wszystkim zdo, co każdy z nas ma przecia srogi kibel kupowato na falowany dnioszkoma do przeżycia. Graj w nie człowiek, graj do tego kibla, nabiera ze tego ajmera i wyjmie się, lecy kiedy jaki dzień. Teroski zaś kej kukom do tego mojego kibla poradza ujrzeć inozola, somiuśki spodek. Byłbych srogą iptą, głupim jak font kudeł, kiejby się tego nie wymiarkował do porządku. Ale ku temu blank nie poradza wyfilować i że ten mój czas mnie nagli. Blank nie miarkuje, kiej przyjdzie fajran śluz mojego życia. Można to będzie za 2 tygodnie, można na bezrok, albo za 10 lat. Miałbych rad, wolałbych, co by to było nie skorzy, jak za 10 lat. Bo cięgi mi się zdo i że jeszcze mam cosik na tym świecie, obejno na ostuda, mam cosik do zrychtowania. A najbardziej merskie w naszym żywobyciu jest to, że wiecie, człowiek jest ino tym, czym jest i nikim inszym, prawda? Jest ino jeden dings gorszejszy od tego i że ci już można chopie pizło całkie 60 lat. Nie dotrzymać, nie dożdzierżyć do tej richtych 60. A, posprawią ojgien z pnioku.